Ganza Burundi warikukiye, waragarukiye Abarundi, uri igisabo c'Abarundi, Umurundi wese ararya akaryama. Muri ako karirimbo turumvamwo ijambo igisabo, bavuga yuko Uburundi ari igisabo c'Abarundi. Uca wumva yuko ico bise igisabo, umuntu bamwise igisabo canke igihugu bakacita igisabo, ni ikintu c'ingirakamaro. Umuntu bamwise igisabo aba ari ingirakamaro, igihugu Abarundi bose babayemwo kibabungabunga naco ni igisabo, kuko iki gisabo cavamwo amata, amakuyano, agaheza akagirira akamaro abayihereza, abana bariko bararira baraheza bagahora. Nuko rero mu mayagwa y'ikirundi turasangamwo n'izina Gisabo, mugaca mwibuka yuko hari n'umwami yagize uruhara ruhambaye mu buzima bw'igihugu bita Mwezi Gisabo. Gisabo rero turumva ko ari ijambo rifatira kuri iki gikoresho co hambere mubona. Nuko rero amayagwa arimo igisabo tuzoza turayaganira mu bindi biganiro bizokurikira. Uyu munsi rero tugarukirize ngaha. Feliciano Bankuka ndabashimiye, mubandanye muterera ibiganiro vyacu kugira ngo imico y'akanaka vy'Abarundi bitere bija imbere, benshi babimenye, bamenye icatunze Uburundi, aho twavuye n'aho tugeze. Murakoze.